Oke, mungkin banyak yang berkeluh kesah soal varionya yang berbunyi grek-grek pas gas awal ya. Sebenarnya ini bukan dari mesin atau dari CVT, tapi sebenarnya ini dari mangkok plastik yang ini dia longgar. Makanya ada bunyi pas RPM rendah, sedangkan pas RPM tinggi tidak ada. Cara memperbaikinya cukup mudah. Saya akan tunjukkan ya. Cukup mengganjalnya dengan selotip saja. Selotip yang hitam, bukan yang bening ya. Kalau yang bening nggak tahan air ya. Nih diganjal seperti ini, di bagian seperti ini ya. 3 bagian, 1, 2, 3. Diganjal agak tebal sedikit, dijamin hilang suaranya. Saya sudah tes pakai ini dan nggak ada suara lagi. Bukan dari mesin ya, dari ini saja. Kalau memang pun nggak ada selotip, kalian lepas saja cover ini dari sini, bunyinya juga nggak akan ada lagi. Tapi kan jelek kelihatan kayak ini. Bagusan sih tempel aja pakai selotip ban hitam seperti ini ya. Oke, sekian video singkat dari saya. Terima kasih.